Amanami inanami ruas ni huriata nang sa tu bagas turun itu tahun songonima marhite live streaming mahito permingguan dor sebongot kita tu permingguata perjulo martang yang nahohom maita di bagas ruata be. Mari deh kita sia buku de nomor 10 sada ayat sada 22. Marhite-hite gor di bata ama, dohot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gor itu di perbadia na tumapalangi dohot tanon. Amen. Go asiniro ni Jehovah do tanon, marhite hata ni Jehovah do menjadi akalangit, marulupuluk mahamu alia kapartigor, mangasaho Jehovah talu do marede aka naujur marroha. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami. Nama dok mauliate rohami tuho. Ala di taluho kodo do sadot hamatean marhiti hamamatemi. Ala di sodai hodo tanaman nami. Asa mapakrimu na mangulu hami ala ni haheomi. Dak pola be mabir hami mida hamatean. Ay hodo uluan nami. Ruas mudo hami. Di paucat toro hami sian haholomon tu hati uron. Sian hamatean tu hanguluan. Atok pargugui mahami mamuji dohot mangului ho ari-ari. Pasang poko di bagasan haporseaun na mangulu, pai masahat hami tulabungmu. Amen. Mari dehita.
Patik ni debata di minggu sadarion, ima poda 15 ayat 10 tolu. Rohana hilas pasihar panaili, alai mulu marsak roha, margudop pangma tordi, atong rak maidogo ko mahitatu debata lahu mangulaho patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulaw naubar tu patik ni. Amin. Mari dihita. Tatopo tima dosat tanagodangi martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala amanami para siroha. Dang lumoroham mide hamatean ni perdosa. Mulak mania perjahati itu madikod dalanna. Asa mangulu ibana ido na pinangido ni roham. Alani ido baik kupangido hami. Sai sudah timator-torum. Asa unang mangonai betu kami, sai se sama sudi dosa nami. Asa mangulu hami di bagasan asini roham. Sai pargogoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi kima baga-baga taringot Tuhan sesani dosata. Songonod dohatani Tuhan Jehovah, nunga diarsahi hoa umarhite si anak kadosam. Jalanunga dilojai hoa umarhite sian akka hajahatommu. Au tutu, au sadiri manaresei akka pangalosiam, alani hadiri okku. Jaladang be hupai ngot-ingot akka dosam. Hasanga pema di debata na digijang. Amin. Meredita. Turpuk epistel di minggu tasadarion, nenet sepang kapol 5, ayat 10 sada, rodi ayat 10 awat.
tajahama marsikak soring. Dungi mamereng maau gabi hubege masungos suara ni torop suru-suruan humaliang habang soy. Nang suaranya ka perngului doho tak kasituai. Ya torop nasida marloksa-loksa jalan maribu-ribu. Gabe hubege maswaranina sana tinopa akkana di Banua Gijang di tano di toru di tano rodina di laut tuksal hutna na di bagasana kai madok puji-puji adot hamulea umma dohot hasangapon dohot hagogoon rodi saliling nililing nama di ibana nahuddul di habangsai dohot di biru-birui. Jadi ido sahakna mertua doakan atau manghiok kata ni bata jala nau peopsa. Amin. Mari deita. Tidak ko mahaporsiaw tay songon na hina tidak penidongat tasah porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehova ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangi do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai iman ati duhon ni si Maria naga begabe siat to di porbadia adora sohabubuan ido tu hatta na tumaun na bernit di panghuman ni silatus na mati terpajal do ibana di hau pinor silang na tua tu Banua Toru dung ditanom na mula manguru ditarik patoluhon na manai tu surgo lauhud tu siamun ni depata Jehova amanai pargogo na suatu dosani tisima imana pai mamula so tu tanoon manghumi halak na manguru do na mate au porsea ditor di porbadia jala aruk sada huria nabadia huria topanela Kristen akka nabadia do ti hasasan di dosa do dihatai namaddo mula manguru doso dang ni halak nau mate do ti hangoluan nasora suda. Amin. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu Misericordias Domini tanggal 1 Mei 2022. Topik Minggu Marha Porsiau tu Jehova ma hamu. Kosong sada padidion nabadia.
di patupa huriatta do padidion na badia tuak kaposo-poso di hari Minggu sadarion tanggal 1 Mei 2022 di Parmingguon pukul 10 WIB. 02 ibadah khusus. Ibadah khusus naing di patupa di hari Minggu sadarion tanggal 1 Mei 2022 di Parmingguon pukul 10 WIB. 03 Pesta Gotilon. A. Pesta Gotilon naing di patupa di hari Minggu tanggal 26 Juni 2022. B. Duksiduk Tiktingon tabegema sosialisasi sian panitia Pesta Gotilon. 04 Pertangyangan wilayah. A. Nagawe tuan rumah manang nama jabui pertangyangan di hari Jumat tanggal 6 Mei 2022 ima wilayah 10. Asareta marohita du gereja jala pinangidoma asa sude kita ruas Roma dohoti jalana sewoiro tu gereja asa manghuton pertangyangan di bagas tabi secara streaming. B. Jadwal pertangyangan wilayah Boy Matajaha di Tikting Naungadong Dihita. 05 Kor langsung Khobar tunang dihatai di sermon parhalado imana di hari Rabu tanggal 10 April 2022 ia dinamar kor di Tiki Parmingguon Boyma dimulai di bulan Mei. Jala sada korma di setiap Parmingguon. Seksi musik ma na mengaturhon jadwal kor. 06 Sumbangan Alkitab. Khobar tu perayaan Paskah tahun 2022 di Pasat FIF Grup Do sumbangan tu huriata 100 buah Alkitab. Mauliate ma tapasatu FIF Grup. 07 Jadwal perayaan perningotan Ari Hanai Nituhatta Yesus dot Ari Pentakosta Boy Matajaha diar diwarta jema naung adong dihita. 08 Dewan-Dewan. 08 titik sada Dewan Koinonia. 08 titik sada seksi sekolah minggu. Jadwal jom sekolah minggu di bulan Mei 2022 Boy Matajaha di warta na adong dihita. 08.2 Dewan Marturia. 08.2 sada seksi sending. Khobar tu sermon parhalado di hari Rabu tanggal 27 April 2022 nunga disepakati penambahan anggota seksi sending. Ima inang calo situa boru manurung do nyonya situa ha simanjutak boru pangaribuan. 08.3 Dewan Diakonia. 08.3 sada seksi kesehatan. Seksi kesehatan di hari Minggu sadarion tanggal 1 Mei 2022 Duksipul Parmingguon Manugot Japi Tubuwip do Parmingguon Arian jam 10 WIB. Seksi kesehatan mulai patupa pelayanan di klinik ni Garejata. 0 sia danak nasorang. Nah di hari Selasa 26 April 2022 di basa-basa tuata do sada danak bawa di keluarga Tommy Saud Hasiholan Simajutak Inata Juliwati Bonita Boru Simarakir. Alamat Jalan Kalibata Timur Sada nomor 20 RT 004 RW 01 Kalibata wilayah Sia. Hipas do danaki songoni nang natorasna. B. Na di hari Selasa tanggal 26 April 2022 di basa-basa tuata do sada danak bawa di keluarga Ramses Maradona Jayapura Banjarnahor SE. Inata Stefani Natalia Pakulla Boru Lubis. Alamat Jalan Raya Tanjung Barat nomor 8 RT 007
RW 04 wilayah Sada. Hipasdo danaki songoni nang natorasna. 10 ruas nama ulang tahun kelahiran dot ulang tahun pernikahan. Sude perhalado ni Huriata HKBP Pasar Minggu. Pashaton selamat ulang tahun kelahiran dot ulang tahun pernikahan ma dihamu sude ruas ni Huriata. Guar-guar ruas nama ulang tahun di Bagasan Saminggon mulai saat tanggal 1 Mei 2022 1 tanggal 7 Mei 2022 boy mataja di warta jema naungadong dihita. Hata ni dibata di nama ulang tahun ima dengan panjang umur akan kukenyangkan dia dan akan kuperlihatkan kepadanya keselamatan daripadaku. Mazmur 91 ayat 16. Tikting naso jinan hahon dohot parhebeon ni Huriata boy matajaha di tikting naung di pada di Huriata songonima tikting dihita di Bagasa Saminggon pinasaha ma tu panitia pesta gotilon. Horas mahita sude ruas ni tuatta Yesus Kristus naro di bagas joro ni tuanon suang songoni namir beribadah live streaming di Jabu. Nau persanga pehami ama pendeta Matias Torus, nau persanga pehami dongan iba pahralado HKBP Pasar Minggu, nau persanga penami amang inang ruas HKBP Pasar Minggu na adong di bagas joron na dohot mengikuti live streaming suang songoni anak-anak kami na poso remaja yang berada di ruangan gereja ini dan mengikuti live streaming. Au jojong dison mewakili panitia pesta gotilon tahun 2022. Adong do program ni panitia pesta gotilon na parjolo ima amplop ucapan syukur na adong di wartat tahun mulak sian garejaon tapapunguma amplop ucapan syukur na adong di jolo gereja tahun asa taisima lahop papungon dana untuk dewan-dewan di tahun 2022 on paduahon adong selua wilayah dison rodo hami sintua wilayah tuja bunguna sian wilayah sada saat salpipitu lao mengumpulkan dana selua wilayah asa adong tapake tu dewan dewani paduahon pin emas naselelingon talelang do sonari ala situasi covid di 3 tahunon panitia langsung ro tujabu-jabu akka ruasi lao menawarkan pin emas songket tarutung molodang adong ita dijabu boido ita pesan di jolo ni gerejata asarap mahita lao membuat pesanan untuk lelang di hari hari lao di joma goar-goar nama mesan silua na adong di gereja tahun mau liatet
Maret de maita siap buku de nomor 222 ayat sada doho udukna hu maita pengumpul pelian na perjolo do nomor 2. Tujuh hari Tuhan
ma pikirata martangi yang mahita. Dami ni debatana sumurung sian saluhurna roha imana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Parhorason ma dihita saluhna amanginang hata ni debata di Minggu 1 Mei 2022 sian buku Psalmen bidu obat mamuka san ayat 2 sahat tu ayat sia tapai hutihut ma di bagasan rohat tabi di bawah judul perikop tangiang mangido haluan sai alusi mau ale debatani hati gorakku ia hujauho jala palubang au juppa hagogotan asima roham diau jala tangihon ma tangiaki ia hamu pinopar ni jolma sadia lelengodo learo hamuna di hasa halauki sadia lelengodo haholongan ni rohamuna naso hasea jala di orang muna gabus unang so boto hamu mar hasurunga do di bahan Jehovah akka hasianna matua di tangihon Jehovah do molo hujau ibana hol sohon hamu hian ma asa unang dapotan dosa mar husari ma rohamuna dung rodi podoman hamu asa sonang hamu pelehon hamu ma pelean hati goran jala marhaposan tu Jehovah ma hamu lando akan amadok tung ise ma manupakkon nadenggan tuhita alai ale Jehovah sai pasodakkon matuhami sodang ni bohim gumodang do las ni rohaku di leoko sian dinasida di hamamasa ni gotilon eme dot anggur na gabe situtu ayat sia sonang duau hupapeak huhut mamit ternok aisa sadahodo ale Jehovah pasonangau maringanan ima sahakni terpukta di bagasan sadarion tong maniulak komandokon horas madita salam sehat dihamuna akka na hinaholongan dongasa haporseaon di Tuhata Yesus Kristusi turbo jami taon ima taringot pakkatiddakonon ni Raja David taringot ngulu namartangiang suku-suku do sahali rohani sada jolma nabuado au naeng nabudari ninna dang buyau mudum dang boy nok sampai jam 3 dang boy nok alaniaha do nahurak sehat do
pardagi ngomunin na daw pikirak ko do na hurang sehat din na alana dakpos rohana tu de bata alai di bagasan biar jala saya mangasahon guguna doh pikiranna ngapeyak di pedoman mulai jam 11 ipahusor tu siamun ipahusor tu habirang tong dang boy nok buaro molo songoni amanginang susado te HP jabu tibu pagarna pe tibu ibaen do muse security majaga jabui alai tok say mabiar ala dak pos rohana tu de bata tok say mabiar ala dak pos rohana tu de bata holadang ibereng di si security sakpam rupani bah nah itu dia do sakpam jangan-jangan sakpam lao tu kamar marroha-roha dohot inataina ala sopos rohana tu de bata gawe di haliangi biar may bana iduban na roha tan de bata madokon poda tulu ay 5 marhaposat tu Jehovah maho sian nasa jalauna ko mar pangusadia tu pikiranmu sendiri HP ala subuh mana mudum keluar may bana mar mobil na bagak ibereng ma idalani imeda do cerita nate ibereng ma idalani parbesa renges ibesanai sinok dangarong batal rongit bultong-bultongon alai boy renges sapero sewana bang antar duluin na jadi alania hadiyate hatane de bata nakingan sonang duau hupapeak huut mamit ternok aisa sadahodo ale Jehovah paso nangau maringanan unang mahita mar pangosadean tu pikirata dang bohita mangasahon pikiran hidupan na nuenga gudang naman do moliate te alani BPJS tu luar na salpu songon na mago tinagaku lao tu puskes klinik BPJS atong dang manggarar baga go tensimin na iba musina tu jantungi baga go holas sada ubat pe ngalangsung be vitamin ile sabiji holas sabiji ngalangsung be semua ngahai gugui alai noeng dak kola BPJS songoni be na beting ima BPJS bobo pada jam 11 sinamate BPJS tak perlu semangse bobo pada jam 11 jangan banyak nongkrong karena pagi-pagi juga kita harus BPJS bangun pagi jalan santai tunggu BPJS itu bangun pagi jalan biar sehat ayo molo sampai jam 3 dong bui murum HP ko berangkat jam 7 pagi
mengemudi menonon iripuna 1 kilometer rai ne julunai HP 2 meter rai nama isaroksok gabe marborngin may rumah sakit pitu hari pitu borngin alani tayo maselalu maperhasiang tikido teh tolong jo multimedia na burjoba Efesus 5 saplonom ido isi parhasiang hamunama tiki tabereng mamanginang buido tok tajahate sa tabba haporsyota tajama jolo ta parhasiang matiki mula taruh pinakingani BPJS bobok pada jam 11 upung-upung abu jam 10 teh tonggo es alana tonggo no pagi-pagi musikon BPJS bangun pagi jalan santai supaya sehat alani adonggo otong hatan dibatakan Efesus 5 saplonom parhaseang ma tiki akaina penengon saya mar Facebook mau sampai jam 2 ate saya mar Facebook HP dungon no pagi-pagi or rimason mon rimason HP rohatan bata sino mahomorum minna dokan ido hatan bata sino mahomorum unak ko saya mar Facebook ina do te boy mamar Facebook alias sampai jam 10 mah teh sampai jam 10 mah asa sehat di tahun karena hidup ini adalah kesempatan dak pola besede honotta teh dak pola besede honotta ale asai guga so perasaannya teh asai guga napa dua hon dihamuna kadonga sapor seahon bohado hita menikmati hidupon asa sehat kita bohado komunikasi ta doh debata molo nakid di so di dokon Raja David unang so boto hamu marhasurungat do di bahet debata akana ni asianna hasianna marhasurungat do di bahet debata akka hasianna adonggo hasurungat ta na mangihut to Tuhan gudang jala ido hatani Tuhan turpu jami taon unang sobo to hamu ayak opati jami tatai unang sobo to hamu marhasurungat do di bahet Jehova akka hasianna hasian de bata do hita baso nasibamu hasian na do te hasian de bata do hita dari biji matanya Tuhan naung dihokop Kristus do hita hasian ni Tuhan do hita marhasurungat do hasianna emena pe nakini do ison iturupuki porngis dang akalapung ate ingot tamu do ibu na pasugit ita no Jawa itu ba porngis do eme di Israel anggur na pe manis dang asomate marhasurungan dibayad debata akka hasian say gabe hasian ni debata mahita gabe hasian ni debata mahita natoktong mahuas tu hata ni debata adong ko penata pangasaho di jamanon
dangarong be. Holan hatan de patana ma si pangasahonon. Idok kedo Yesaya 40 ayat 8. Rumput menjadi kering, bunga menjadi layu, tetapi firman Tuhan kekal. Jolma salpudo songon na yulus na logo di bana dangi sibe. Natuari pertanyaan sinding ison lawa minujulu pertanyaan dau tu ciling sien usukun alana sampai tulu heli saladelen alana mengalulului halina burjuan inangi satami rombongan ni akwa sinding terminar mago sudi lujai ibai musi akka es buah habe usukun anga matin saya mana anga pelayaran alani hidup ini adalah sementara dang pinoto dang lao alai saya ningot buhina laboki alanima dihamuna kadonga sapor seon di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus toktong mahita sai mauas Tuhata ni depata holan hata ni depata do nahot jala holan hata ni depata do nabui si pangasahonota didok nakin diso gumodang dolas ni rohaku di leoko sian dinasida nasida onision akan asai madiori hajahaton akan asai mengulahu gabus adong ko penasai madiori hajahaton tongko sona hobamu adong ko nasai madiori hajahaton hatan di matado ate adong ko so di ban buasa be saya di orang muna hajahaton buasa be saya ulahono muna gabus pamareta be orai doi undang-undang IT jangan menyebarkan hoax alanima asagabe marhasurungak kita tapajonok tutuhani tapasiding suguni rohana ayang ko na iportibion soala ni gugu ido tahe amanginang dang ala ni gugu alai holan ala ni kasih karunia do kasih karunia demi kasih karunia demi kasih karunia ido na toktong mengalir tungulu ni akka nani asian ni Tuhani didok musa nakinga sian ayat tului iya hamu pinopar ni jolma sa dia lelengon sai songoni hamu kita dak pinopar ni jolma alai pinopar ni debata naung ditobus Yesus Kristus marhite mudar neng tutudo tahe dang pinopar ni jolma hita alai pinopar ni debata naung ditobus marhite hite mudar neng asai konta argahon jalata parangehon suak songonido sian epistel pangukapon marukil si Yohanes di Pulau Patmos alai penjara di pulau na terpencil oleh penguasa Rom asa unang ibana saya marjamitai
asa unang ipararat berita hati korani berita hasit tongani di penjara iba enesi di pulau na Mehmet alai dang di pasobu Tuhani roh Tuhani tubagas parngulunna dibereng imana ma Tuhani imana dok nga pangukapon ukap sodang Tuhani tuibana. Jadi mulai ikon marukil hita ala niaka namasa dan ala ni pangalaho unak pola pitur murah hita marpadilina te unak pola hita marpadilia kita jala unak pola hita termurah-murah marbalik lao maji bajo manukun nama lo jo ade dia non ningon naso siulau na marbalik alai tabereng majo lo tolong multimedia Jakobus sadate ayat 12 buame dokon idokon ni tajaha majo lo martua do halak aidung tau ibana jalon nama tuppal hanguluan. Jadi molo manaon hita di paru kilo ni mertua do hita di sini satok kidoi alana dung tahu hita menghadapi paru kilo ni jalot tama tupal hanguluan imenot na mahkota itu benar bahasa Inggris no crown without cross. Tidak ada mahkota tanpa salib. No crown without cross. Yohanes mengalami penderitaan di Pulau Patmos. Hungasit sian Nusa Kambangan. Alai nakpe met pului belge haporsiona. Roh Tuhani. Yukap harajau ni Tuhan ini diukap. Jadi tayo ngomong mertua do halak nama nau di haiduk tahu ibana jalon na do atay tupal hangulua naung di berbagai-bagai debata tuakana holong roh di bana jalon na do diga jalon na hari Kamis do hobartu hapor seaon benget nah tapi tak si benget kita teh alai benget sabar nah tapi tidak si sabar bersukacita dalam pengharapan sabar dalam kesesakan bertekun dalam doa karena doa itulah manginang kekuatan orang-orang yang percaya. Songonido Raja Davison tangiang mangido haluaon hitape martangiang moloro si taunoni martangiang jahai hatan debata ai hatan debata do hagugun do apul-apul di mana ko hagugun dohot apul-apul hon Tuhani tua ring arsa lasni roha haporse ya okudi patau amen. Ini tuh ngate asa dungo haporseo ni mau lama bemur haporseo murado teh nama dungo yodo teh asa semangat apalagi yon ngatanggal 1 Mei ngatanggal 1 Mei teh enggak so terasa ikon arong mate haroan ni gugu semangat
pos ni rohana belge tu Tuhani urban do akana marukiling dihamuna aka do ngasa porseon di dokon hatan de bataro muse saya ada Korintus 10 ayat 10 haposan do de bata dang luasona hamujunan lobisian gugumuna ibana do na parohon hapatiani las ibana do na parohon pangujunani las ibana do na parohon hapatiana asa tertau kamu. Saya ada Korintus 10 ayat 10 bahasa Indonesia, pencobaan-pencobaan yang kamu alami adalah pencobaan-pencobaan biasa, belum luar biasa. Alana de batado tuatai dang bainon na tuita lobisian guguta dang bainon nai kecuali zolma manang musuta baru bainon na lobisian guguta anggo Tuhan daw ay Tuhan di mana mulai sore dak Tuhan ni mulai bain naso sanggup kita manahon amin pos marwata tu Tuhan ini kabar pas naramunan waeng iya apalagi guarda minggu tote misericordias domini gok asini rohani Jehovah do tanoon ayang goso alani asini rohani Jehovah di tanoon apalagi di masa-masa ni COVID bah sangat dong medokon di mula-mula ni COVID sebelum roaka pengobatan manusia punah 80%, hola 20% mana dia goreng naso punah alai mulai ate tung 5% daun na punah teh ini ke misericordias domini gok asini rohani Jehovah do tanoon gok asini rohani Jehovah do tanoon dang gok huasoni COVID dang gok huasoni COVID alego huasoni Jehovah ima guarda minggu ta sedarion misericordias domini molo nari minggui rodo homar minggu tanggal 28 April isi marningok guarda minggu isi nah tanggal 28 April saya minggu rupiah isi marningok guarda minggu isi adong kopi nomor ningot dan arong bete na pura tano-tano mah rangking masih rangkongan ate beda ba iya nari menggui gua si modogeniti songo poso-poso na baru tubuh na wasa disusuna tama seperti bayi yang haus akan air asi marsigatung lu bisa ngoni makan aporsiai marsigatung tu Tuhani marsigatung tu Tuhani isi do nang taparsigatungi isi do taparsigatungi manginang ikut Tuhani do te anggo jolma do dangarong jolma ima PHP pemberi harapan palsu alenggo Tuhan pemberi harapan pasti tunggu sama-sama piye teh jadi pos maruhata madalani hari-hari ini ngulut tahun saya danai maju tu multimedia nanti Yeremia 33 ayat 3 ya Yeremia itu betul tapi yang mau saya jujuma hotuau asa walusi asa hupa botohon tuho hata akana
Iya, bahasa Indonesianya, berseru-serulah kepadaku, maka aku akan meluputkan engkau. Yeremia 33:3, murai ngoton, 33. Berserulah kepadaku, maka aku akan jauh-jauh maha mutuau. Jangan kita salah alamat. Sekali lagi, jangan salah alamat. Holan tutuhan do ita jauh-jauh. Gimana edeni koram teh? Jauh-jauh doa. Dingo tapi tutu hakina sai tok tong manatap nggak lupa mo teh. Itu ikon tu debata hita jauh-jauh. Ala memang holat debata do na bui mangalusita. Nasing dangang bui mangalusita. PHPD pemberi harapan palsu doi. Kalian gutuan daw. Molo tung mula hulak pete. Songon na mga asa botohon. Pos rohat ta tuduhan ni. Adong ko edeta na sangat sudah pate 800 onom, tolong dulu ya inang 800 onom. Ahape masa dingolumon, Tuhan menjaga holong nado mangon di honho, Tuhan menjaga Tuhan menjaga las peroha marsak peho sai di ramotiho, Tuhan menjaga. Ngatabah porsyota iguga do aporsyoni ay tujuan ni marminggu asa tabah do aporsyon 800 on menakin ayak sada nangko paladok sada bisika teh ingoton ate biay dalan anon maul dalani ede hono metong ate aong na manukoti idalan eteride de honon unang gabi terah hadir goring etere musi senaeng ate maralo mate eter marede deiba ahape masa dingolumi trido te itu ede honon alana mulai emosi hita sirkulasi darah akan dia goreng arang binoto bion alai mulai marede hita sirkulasi darah akan sehat matong teh sehat manga pelaku dan ikut sejaga lah teh itu bodoh namar Tuhan apa apalagi orang tanggal sada Mei ya teh ikut tabado hiras ni roha libur romo se mangalakui nama sogut iya jadi oma amanginang hatan debata nata bigi di Arianon tardidi do ya nakoni huriata sahalak jawaban saya keluarga sia turi inang boru siagian kita doakan biar anaknya sehat margogo akka keluarga naposo ngolo hiteson nga ka upung-upung bede teh
ngarata-rata be akka mulai mulai lulus itu tong namari anak koni nah tapi naong na tamat ya jadi amang Sianturia inang boru siagian sebenarnya saya telepon inang itu biar datang walaupun di kursi roda alai sonna horak kipas doh harotong orang tuanya sida. Jadi mari kita terus menerus saling mendoakan. Mari kita terus saling mendoakan. Namari anak konon, boy dohonon, song nomor layang-layangan dotong. Dangong boy ita say pangarimaso nate. Sehali pangarimaso do amata tu anak-anak kelas 5 SD. Alam bagi rapot. Dia jo rapot minna. Peti jo papa na anak ngaon. Dia mo jo rapot minna. Ibereng. Matematika 3. IPA 4. Bahasa Inggris, bahasa nasing musil. Tunggu dulu tuh, apa lagi tungguin nak? Ternang yama ilubung. Ternang ilubung. Aharo nama saya na aroma security. Bereng maju ini. Lu jauh pas sekolah honon. Tiap hari rolon namang ido jajan onina. Alai rapona tolu obat tolu. HP ipa buah anak ngaima. Ai sona rapot tuinna. Jadi rapot ni sedi na security on. Rapot ni bapa doi dapot tusan lamarin na. Apa boy. Nggak mau tibain na. Jadi unang hita pangarimason namari anak konon. Amin. Selai unang hita pangarimason namari anak konon. Amin. Talang pel kesabaran 100 butir per 3 hari 100 butir per 3 hari asa unang hita pangarimason salaman dasar sega luhutan tajar-ajari itu selagi kita masih sehat lah ayo molong ngamar sait kita dia bui bete ini jadi kita gunakanlah waktu dengan sebaik-baiknya. Panutup mate. Pos marohata tu Tuhan. Donganan Tuhan kita. So ini mah keluarga Sianturia. Inang burusia gian selamat ya amang ya. Semangat amang. Anak itu adalah titipan Tuhan yang harus kita berupaya dengan maksimal. Harus maksimal, jangan minimal. Tuhan tidak senang dengan yang minimal, tapi Tuhan senang dengan yang maksimal, harus maksimal. Tuhan tidak senang dengan orang yang pesimis, tapi Tuhan senang dengan orang yang optimis. Tuhan tidak senang dengan orang yang bersungut-sungut, tapi Tuhan senang dengan orang yang bersyukur. Dia tumakon bersyukur dari bersungut-sungut. Bersungut-sungut nanti kita naik asam urat, naik gula, naik darah tinggi. Alai mulai bersyukur kita, wajah kita ini pun berseri-seri. Sahirana gudang gope di dompeti akan merah-merah. HP holan harga 10.000 nama obat lebar rai. Alai ala berseri-seri kita seolah-olah dangarong na hurang. Mengucap syukurlah dalam segala hal. Ipasu-pasu Tuhan maita ta nikmati hidup tahun di dalam Tuhan. Kita nikmati hidup kita dalam Tuhan. Terus baca Alkitab, berdoa supaya kita enggak kalah dengan tantangan
Amin. Martang yang meta. Maulia tema Tuhan di pasatami Tuho di hari Minggu na macai ulion Minggu tanggal 1 Mei 2022 Minggu Misericordias Domini gok asini roham do Tuhan sadok tanoon anggo so alani asini roham alani akka masa di akka kopiti dang na binoto be dang na isobbe hami Tuhan alai alani asini roham Misericordias Domini mauliate madiho Tuhan. Saya jari mahami asa unang behami songon na di jamiton saya madiori akka hajahaton saya madiori akka gabus alai naeng mahami madiori hati goran firman Tuhan yang kekal bisan sehari-hari dapat Tuhan bisan arong gope Tuhan partikian naulion laos paso-paso ma akka natudonami akka lansia asa tetap semangat Tuhan tetap di bagasa pos neroha unang tertuktuk nasida alani akka simajojak nang mulai geli-geli alai tetap sehat Tuhan. Soni maka na poso robe asalam doras mangulaon akka ulaon na hobar tulo meneroham. Soni maka generasi muda asa tetap taat setia jala pistar marsiajar do kariju. Soni mau tangya ko kami bangsa namion na merayakan hari besar keagamaan nang ruas ni uriam na menikmati libur dongani nasida gohi lasni rohana asa lasro nasida menikmati parungulono di bagasan biar marodo pokko sonema keluarga sianturi boru siagian yang aku nasida jovansa tardidi sederion pasu-pasu sama Tuhan jadi anak yang baik sehat bertumbuh di dalam Tuhan menjadi kebanggaan bagi gerejamu songoni tuna torasna parohaima akka pejabat nami di negaraon unang saling menyerang alai masyatusan aso nang timbul laka kegaduhan gawe suku-sukun rohani akka rakyat alani bae ma marsa dan roha nang gereja mope bae ma gok holong gok dame masih amin-aminan masih tukul-tukulan urubi mahami pasauton hatam nabariai naneng mulak kamenon horasi hami di dalam di bagasan Kristus Yesus martang yang hami tuho amin. Ta puji matuhata marede mengeta hukmata pasahat peliata
di hamuna kadonga sahuria masuk meta to cara padidion nabadia marede mahita. Martang yang mahita alia manami na di banul gijang narorohami tujulum mabonak kada danakon seasima roham jala manasida gabe nakemu pasu-pasu jala pergugui manasida mangyahi hang ulus sugut mar hide-hide Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Hata si paingot atong hamu kadongan nama bondak danak sididion tangihon hamu nama hata ni Tuhan Yesus lau mahamu tuliak pertibion nin nama dok akka sisianna udai hamu nama saluk bangso di hamu nasida tu bagasan goar ni depata ama anak doktor di perbadia ajari hamu nasida mangraduti saluk nahuto nahoni tu hamu jala ingot ma saya na dong anakku do hamu kanupari rasi rasa roh ajal ni hasiang anon manangis na porsea do di dapotan hamu luan alai na so porsea honahum sogut tangip kamu nama dawat hata na tersurat di surat ni si Markus. Adong maka nama bondak danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Ala di pisang akasi sian nai mana maboni. Jadi dung dida Tuhan Yesus si sogo marhani droma. Loas samu nama kadanaki rotua unang orai hamu na sida. Ai dia kasih songonido hareja ni debata. Na tutudu na hurokotu hamu manangis sepe anggo sosong dana ibana majalo hareja ni debata. Dang bongot ibana tusi dungi di haul maka ada naki dia peho matangan natu nasida masu nasida atong hati dako kamu nama jolo hata hapor siotai doko kamu nama atong alusiamu nama hata na husukutenon parjolo di pangilo hamuna yang didion danakon tu bagasan nina hina porsiana behana ulo do hama murai danakon asa di boto jala di utanasida hata ni debata na ulo do hamu marsuro nasida tu gereja do tu perguruan huria Protestan asa gabe ruas na mangolu nasida di Tuhan Yesus Kristus atau molosongoni pada muna tapasa mana sida tu padidion nabadia Roma hamu tujulu
Ale Jopan Nathanael Lembasa Setsuri Budi di mahu tubagasan gorni bata ama do tubagasan gorni anak Tuhan Yesus Kristus do tubagasan gorni tadi terbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho diari hawotu harajona rodi saliling dililingna. Amin. Martangi yang mahita. Ale Tuhan depata amanami marhite hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nunga hupasat tami dadana kutuho jala di jakokoro nasida gabe nakkomu marhite hite padidion nabadiai asa masuk tuhurian ala Kristus nasida di tanahon jala gabe panean di hanguluan nasa yang lilingna asi maroham do dinatoras ni dadana kon saya pargugui jala ajari mana sida menunggu-nunggu dadana kutuho asarap nasida teruli dia ke arta ni harajamu. Amin. Jong tuk maita manutup minggu tahu maita marede. Martang yang nama kita pasahaton pelata tude bata. Ale de bata manami na di bano gijang horo haroni saluhu cileu na denggan do nasa ulibasa na maulutus. Kupasatai mas sena lemi tuhami pelian nami tuho saya jalan mai gabi wapna khusus di jelom. Pasu-pasu mai jararamoti asa kuparsia kami pelianon pati bulon harjamu di tengah-tengah huriam do di pertibion. Buhai marohanami marhite-hite terdim asalam hutadahami gudang ni sileleomi tuhami asalam girgir hami mau liate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di bano gijang, sai pinarbadia ma guarmu, sai Roma harajamu, sai saut mula menaruham di bano tongosong na di bano gijang. Leo matuhami sadarion hanguluas siapari, se sama dosa nami songo panai sanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togiu tu pangujunan, palu mahami sian pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Di sodakon Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di batama bohina tuho jala di pasar ho madamena tuto di munabi. Amin. Selamat hari Minggu Madita 7 Maita Marsi Jalangan Romahamu 7 Amang Inang